Китайри компанисем Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пӗрлехи производствӑсем уҫас енӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗнче Чӑваш Ене Китай Халӑх Республикин Хусан хулинчи тӗп консулӗ те килмелле. Ҫак тата ытти ҫӗнӗлӗхе Раҫҫейпе Китайри пӗчӗк тата вӑтам предприятисене тӗрев парассипе халалланӑ пӗтӗм тӗнчери 10-мӗш форумра палӑртнӑ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсене тунтикунсерен иртекен канашлура та пӗлтерчӗҫ. Китай Чӑваш Республикин тӗп партнерӗ шутланать. Унпа йӗркелекен тулашри суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ пӗлтӗр 65%, экспорт вара 35% ӳснӗ. Чӑваш Енрен Китай Халӑх Республикине ытларах электрооборудовани, аш-какай, хушма продукт, сахӑр тата пылак ҫимӗҫ ӑсатаҫҫӗ. Форумра икӗ енӗн экономикишӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫлӗ тӗл пулусем ирттернӗ. Китай парламентӗнче Чӑваш Енӗн инвестици вӑй-хӑвачӗпе паллаштарнӑ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пӗрлехи производствӑсем уҫассипе кӑсӑкланнӑ Китайри виҫӗ пӗрлешӳ ӗҫченӗсем кӑҫал пирӗн тӑрӑха ҫитсе килӗҫ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ насус ӑсталассипе, пысӑк пахалӑхлӑ станоксем тата сӑра вӗретмелли хатӗрсем туса кӑларассипе ҫыхӑннӑ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗн ҫумӗ Дмитрий Бельцов. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ларидков.